Юлашки 5 ҫулта пирӗн республикӑра 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланнӑ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакан 12 000 ҫынна пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта паян брусчатка тата кирпӗч кӑларма пуҫларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӗрлӗ хӑйӑва касрӗ те клинкер плитки кӑларакан ҫӗнӗ завод ӗҫлесе кайрӗ. Ку шӑпах ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Раҫҫей Федерацинче кун пек плитана кӑларакансем ҫук. Унччен ӑна илсе килнӗ Европа ҫӗршывӗсенчен. Малашне пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче сутӑнать ҫак продукци. Завод малалла аталанать. Паян кӑна ҫирӗппӗнех калама пулать, кунта малашне кирпӗч те, брусчатка та кӑларма хатӗр. Комплекса спутник хулара ҫӗклени ӑнсӑртран мар. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем пуррине, тӑм карьери ҫывӑхра пулнине шута илнӗ. Импорта ылмаштаракан ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайни ҫулталӑкне 40 миллион кирпӗч кӑларма май парӗ. Пӗтӗмпех автоматизацилени ӗҫе самай ҫӑмӑллатӗ. Пур ҫӗрте те роботсем ӗҫлеҫҫӗ. Самый йывӑрри кнопкӑна пусмалла ҫеҫ. И пӑхмалла конкретно телевизор ҫине пӑхса ларнӑ пек, мӗнле ӗҫлет ҫак лини. Урӑх йывӑрри ҫуккӑ. Ҫӗнӗ производство линийӗ уҫӑлни 125 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Кунта тӑрӑшакансен вӑтам ӳсӗмӗ 35-40 ҫулпа танлашать. Шалу уйӑхне 30 пин тенкӗ. Ҫӗнӗ заводра коллектив питӗ тус-юлташлӑ. Сменӑра 7 ҫын, газооператор, дежурный электрик и водитель погрузчика пулать ӗнтӗ. Заводра ӗҫлеме йывӑр пулмасть. Ҫӗнӗ завод уҫӑлнӑ ятпа мӗнле калас? Мускава ҫӳресе укҫа ӗҫлесе иличчен ку вӑл укҫана кунта та ӗҫлесе илме пулать тесшӗн. Кунта эпӗ оператор, экструдер пулса ӗҫлетӗп. Кунта, получается, тӑм хутӑшса тӑмран уже резкӑра кирпӗч тухать. Весь компьютеризация, хӑех все на автомате ӗҫлет. Ну, сбой пулсан весь ручной патӑ куҫарма пулать. Физически йывӑр ӗҫ мар. Пӑхса контролировать тумалла ҫеҫ пулать. Кунта тӑвакан кирпӗч сивве тӳсӗмлӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен малашне предприяти тата строительство тытӑмӗнче усӑ куракан продукци хатӗрлекен темиҫе завод хута яма палӑртать. Унта республикӑра пурӑнакан тата тепӗр 3000 ытла ҫын ӗҫлеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.